Baengh orn ndorm oc, mienh muoz-doic mbuo ndau wuov nyei yiem ga'nyiec nyei mbuo bieqc oc. Gu'nyuoz maaih dorngx zueiz nyei, tov bun mbuo bieqc daaih zueiz zunv gu'nyuoz oc. Nqa'haav nqaang wuov deix, an ga'nyiec wuov deix ei wuov pou-tong nor, mbuo mv zueiz naaic, mbuo zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc mv ndaangc maaih dorngx zueiz nor, mbuo yietc zungv bieqc gu'nyuoz daaih zueiz yiem naaiv gu'nyuoz. Ih hnoi buatc ndau wuov dorngh yaangh gau. Yie mv oix gorngv nyutc nzueic haic, weic zuqc mbuo ganh ceng mbuo ganh naaic ninh mv horpc mv puix. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih mba'hnoi dorngh yaangh nyei ziux gormx buangv lungh ndiev bun mbuo yaac duqv yiem biauv daaih taux naaiv leiz-baaix dorngh daaih juangc jienv buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Bungx m'zing mangc gaax maaih kaeqv mienh nyei fai, gorngv maaih haaix dauh kaeqv mienh fai zieqv mv duqv fai mv duqv qangx ndau wuov zieqv mbuo nor, tov mbuox gorngv a'hneiv zipv meih mbuo yietc zungv oc. Liuz gorngv mv maaih kaeqv mienh nor, daaih mbuo ganh gu'nyuoz jiu-baang mienh nor, mbuo daaih mv dungx zoux kaeqv bun doic oc. Liuz juangc jienv domh nzoih benx biauv-ziouv. Hnangv nor mbuo tov juix norm ziangh hoc bun Ziouv Tin-Hungh dorh mbuo. Tin-dorngh Diex, yie mbuo ceng Ziouv, yie mbuo taaih meih, weic yie mbuo corc aengx maaih norm hnoi, aengx maaih yietc norm qangx duqv daaih juangc jienv buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo nyei maengc hei jienv mingh. Yie mbuo nyei maengc ziangh hoc nangv jienv daaih, zoqc jienv daaih. Yie mbuo duqv gapv doic buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh se benx longx haic nyei ziangh hoc. Ih hnoi yie mbuo lengc jeiv nyei jangx taux Tin-Hungh bun yie mbuo duqv maaih buonc cuotv seix yiem norm baamh gen, se weic yie mbuo maaih baamh gen nyei maa, duqv siev maengc, siev qaqv, siev m'njormh jaax, siev nzengc nyungc-nyungc, bun yietc dauh yietc dauh fu'jueiv faix nyei haih duqv cuotv seix yiem norm baamh gen. Yaac kaux bangc baamh gen nyei maa duqv njiec buonv camv haic, bun yie mbuo mouz laanh mienh haih duqv hlo daaih benx domh mienh dorng jaa ziangh yiem norm seix zaangc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun mouz laanh maa duqv bieqc daaih juangc jienv caux yie mbuo buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh ih ndorm. Aengx caux maaih camv nyei maa mv duqv bieqc daaih caux jienv yie mbuo buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh ih hnoi. Yie mbuo jangx taux ninh mbuo, yaac tov Tin-Hungh ganh bun dauh dauh fu'jueiv zieqv duqv ninh mbuo maaih maa se weic Ziouv Tin-Hungh nyei en, yaac bun ninh mbuo hinc, bun ninh mbuo hnamv, bun ninh mbuo taaih ninh mbuo nyei maa, doix zuqc puix duqv ninh mbuo nyei maa duqv zipv nyei nyungc taaih caux nyungc hnamv oc. Ziouv aac, laengz zingh Tin-Hungh. Yie mbuo oix juangc jienv buoqc zaangc Ziouv yiem yie mbuo nyei singx nzung, singx qiex. Yie mbuo aengx juangc jienv mangc Ging-Sou yiem ih ndorm nyei leiz-baaix. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh zipv yie mbuo buoqc zaangc nyei caux baaix ceng nyei nzung yiem Ziouv nyei nza'hmien, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. แม่ชอบโกหกผม แม่เหนื่อยนะครับ ไม่เหนื่อยหรอกลูก แม่แข็งแรงจะตาย โกหกว่าไม่เหนื่อย แม่ไม่เคยเหนื่อย โกหกว่าไม่หิว แม่ไม่หิวเลยครับ กินข้าวด้วยกัน แม่ไม่หิวหรอกลูก ลูกกินให้อิ่มเถอะ แม่ไม่เคยหิว โกหกว่าจะอยู่ด้วยกันตลอดเวลา ลูกไม่ต้องกลัวนะ แม่จะอยู่กับลูกเอง แต่แม่ไม่อยู่ แต่มีสิ่งหนึ่งที่แม่ไม่เคยโกหกผมเลย แม่รักลูกมากเลยนะ ผมก็รักแม่ครับ Baengh orn ndorm oc, ih ndorm zoux dien mba'nziu dongc. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh oc, ndau wuov se gorngv mbuo jangx taux ih hnoi benx lengc jeiv nyei maa hnoi, zien-zien nor ziex hnoi yaac benx lengc jeiv nyei maa hnoi nyei, mv baac ndau wuov ih hnoi mbuo zuqc bun dien maa lengc jeiv, lengc jeiv jiex benx special oc. Se gorngv yiem Janx-Taiv nor yie mbuo dorh ndau wuov Aa^me^li^gaa mbuox heuc jasmine, Janx-Taiv mbuox heuc ดอกมะลิ nor, benx biangh baeqc nyei faix nyei, ninh mbuo zoux daaih longc sim zoux daaih benx mun nanv jienv mingh piqv maa, gorngv laengz zingh maa oc. Biangh baeqc naaic benx gorngv maa nyei hnamv la'haaix naaic ga'zien cing-nzengc haic oc. Laengz zingh Tin-Hungh ih ndorm bun mbuo, mbuo haaix dauh jiez sin daaih gorngv mbuox maa gorngv yie hnamv meih? Haaix dauh fu'jueiv gorngv taux? Haaix dauh gorngv oc, mv benx nyei oc. Nor Tin-Hungh hnamv haic mbuo oc. Ih ndorm mbuo cingx daaih gapv zunv daaih zoux leiz-baaix. Nor yie donx dien Ging-Sou oc, gorngv taux, Ging-Sou gorngv taux wuov sieqv dorn maa oc, gorngv ninh nyei fu'jueiv jiex daaih gorngv ninh maaih fuqv, ninh nqox yaac ceng ninh gorngv, maaih ziangh hoc nyei sieqv dorn camv nyei mv baac gauh ziangh horngh jiex. Mienh maaih yuoqc fei mv baac haih jaav nyei weic nyei jauv yaac haih jiex mv baac taaih Ziouv nyei sieqv dorn puix duqv ceng oc. Mbuo laengz zingh maa oc. Hnoi maa naaic mv maaih free time oc, maaih 24 ziangh hoc bun zoux bun mbuo nzengc. Maa nyei hnamv naaic ga'zien jaaix haic oc. Mbuo yietc zungv souv jiez sin oc, bun mbuo yiem ga'hlen mbuo nyei fu'jueiv mingh qam jienv maa, lorz mbuo daux gaux weic mbuo maa, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo maa oc. Mbuo maaih ziangh hoc gorngv mbuox maa, wuov zanc naaic yie naaic nyaiv daaih, yie nyaiv maiv doic qam maa, zanc yie haiz maaih ziangh hoc mbuo zuqc qam maa. Mv zeiz nor dingc hnoi maa, mbuo maaih yietc dauh maa hnangv, dingc hnoi maa ndortv mingh nor, mv zeiz caengv oc. Mv baac gorngv taux mbuo zuqc maaih ziangh hoc zuqc hnamv, zoux cing hnamv mbuo nyei maa oc. Nor mbuo daux gaux weic bun mbuo maa oc yietc zungv. Ih hnoi mbuo maa daux baav mv daaih, mv baac bun mbuo haih hiuv gorngv Tin-Hungh daaih hnamv haic mbuo maa. Tin-Hungh zeix maa daaih bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo benx ninh nyei fu'jueiv oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo dauh dauh. Tov Tin-Hungh bun ninh mbuo haih maaih hnyouv henv, lingh wuonh henv. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo yietc zungv maa, bun ninh mbuo haih maaih สุขภาพแข็งแรง, bun ninh mbuo haih maaih ความชื่นชมยินดี oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Dor-ziec daux gaux dengv Ziouv Yesu mbuox, aamen. Ok, nor mbuo baaux diuh nzung oc. Baaux diuh nzung gorngv taux maa, weic ninh nyei, maa nyei hnamv naaic ga'zien jaaix haic oc. Ziouv nyei hnamv za'gengh jaaix, cing-nzengc dunh yunh mouc haic. O Baa nyei zien hnamv maiv douh ganh duqv longx, mbuo oix zuqc hnamv mbuo maa. Mbuo zuqc hnamv mbuo nyei maa oc. Laengz zingh Tin-Hungh oc, mbuo maaih duqv maa daaih, mbuo se daaih ih ndorm mbuo duqv yiem naaiv oc. Nor mbuo zuqc zaix daaih, gapv zunv daaih buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Ih hnoi haaix dauh daaih haiz mienv mienv nyei daaih, haiz mbuo zuqc jatv bun Tin-Hungh oc. Mbuo zuqc baaux Haa^le^lu^yaa weic zuqc mbuo oix ceng Ziouv Tin-Hungh. Ceng Ziouv Tin-Hungh ga'zien hlo haic, ga'zien longx haic. Haa^le^lu^yaa, oix ceng Tin-Hungh. Haa^le^lu^yaa, oix ceng Tin-Hungh. Mbuo Ziouv Tin-Hungh oix ceng Ziouv Tin-Hungh. Oix ceng Tin-Hungh, Haa^le^lu^yaa. Oix ceng Tin-Hungh, Haa^le^lu^yaa. Oix ceng Tin-Hungh, Haa^le^lu^yaa. Oix ceng Tin-Hungh. Haa^le^lu^yaa, Haa^le^lu^yaa. Haa^le^lu^yaa. Oix ceng Tin-Hungh, mbuo oix ceng Tin-Hungh. Haa^le^lu^yaa. Oix ceng Tin-Hungh, oix ceng Ziouv Tin-Hungh. Oix ceng Tin-Hungh, Haa^le^lu^yaa. Oix ceng Tin-Hungh, Haa^le^lu^yaa. Oix ceng Tin-Hungh, Haa^le^lu^yaa. Oix ceng Tin-Hungh. Aamen. Oix zuqc ceng Ziouv, baaux nzung ceng Ziouv nyei Tin-Hungh se za'gengh longx haic. Ceng ninh nyei horpc yaac peix fuc haic oc. Weic naaiv Ziouv Tin-Hungh ga'zien hlo haic, mbuo bieqc Ziouv nyei biauv daaih ceng Ziouv Tin-Hungh oc. Yie bieqc Ziouv nyei biauv longx hnyouv laengz zingh Ziouv nyei en. Yie bieqc daaih baaux nzung ceng Ziouv. Yie oix gorngv ih hnoi, oix gorngv ih hnoi se dongh Ziouv se daaih bun mbuo. Yie gengh a'hneiv weic Ziouv bun yie njiec njoux. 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 Yie gengh a'hneiv weic Ziouv bun yie njiec njoux. Ziouv bun yie njiec njoux. Ziouv bun yie njiec njoux. Yie gengh a'hneiv weic Ziouv bun yie. Yie bieqc Ziouv nyei biauv. Yie bieqc Ziouv nyei biauv longx hnyouv laengz zingh Ziouv nyei en. Yie bieqc daaih baaux nzung ceng Ziouv. Yie oix gorngv ih hnoi se dongh Ziouv se daaih bun mbuo. Yie gengh a'hneiv weic Ziouv bun yie njiec njoux. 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 Yie gengh a'hneiv weic Ziouv bun yie njiec njoux. Ziouv bun yie njiec njoux. Ziouv bun yie njiec njoux. Yie gengh a'hneiv weic Ziouv. Ziouv bun yie njiec njoux. Ziouv bun yie njiec njoux. Ziouv bun yie njiec njoux. Yie gengh a'hneiv weic Ziouv bun yie njiec njoux. Ziouv Yesu. Ziouv Tin-Hungh, yie laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, mbuo nyei Tin-Hungh, bun yie mbuo haih daaih naaiv zoux gapv zunv daaih baaux nzung ceng Ziouv. Tov Tin-Hungh bun yie mbuo haih hiuv duqv gorngv Ziouv ga'zien hnamv haic. Tov Tin-Hungh guangc zuiz yie mbuo ih ndorm se gorngv yie mbuo hnamv dorngc, yie mbuo zoux dorngc bun Ziouv Tin-Hungh, mbuo zoux bun yie mbuo haih baaux nzung ceng Tin-Hungh, bun yie mbuo haih cing-nzengc, bun yie mbuo haih lorz Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien. Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Tin-Hungh bun mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh ga'zien hnamv haic mbuo oc. Meih mbuo zoux dorngc, mbuo nyiemc zuiz, Tin-Hungh haih guangc zuiz bun mbuo. Longc Ziouv nyei Singx Lingh bun mbuo longc nzengc hnyouv, longc mbuo nyei Singx Lingh, longc mbuo nyei lingh wuonh ceng Ziouv Tin-Hungh. Ih ndorm haaix dauh haiz maiv maaih qaqv, tov Tin-Hungh bun qaqv mbuo haih maaih qaqv, haih zoux ninh nyei gong, haih ceng nyei Singx Lingh buangh yie nyei maengc, yie baaux nzung ceng Ziouv Yesu. Dongh Ziouv nyei Singx Lingh buangh yie nyei maengc, yie baaux nzung ceng Ziouv Yesu. Yie baaux nzung ceng Tin-Hungh. Yie baaux nzung ceng, yie baaux nzung ceng, yie baaux nzung ceng Ziouv Yesu. Mbuo Ziouv Tin-Hungh, mbuo longc nzengc mbuo hnyouv baaux nzung ceng Ziouv Tin-Hungh. Mbuo Ziouv Tin-Hungh haih tengx mbuo duqv maaih tipv qaqv bun mbuo. Longc nzengc mbuo hnyouv. Ziouv nyei Singx Lingh buangh yie nyei maengc, yie baaux nzung ceng Ziouv Yesu. Dongh Ziouv nyei Singx Lingh buangh yie nyei maengc, yie baaux nzung ceng Ziouv Yesu. Yie baaux nzung ceng Ziouv Tin-Hungh. Yie baaux nzung ceng, yie baaux nzung ceng, yie baaux nzung ceng Ziouv Yesu. Yie baaux nzung ceng, yie baaux nzung ceng, yie baaux nzung ceng, yie baaux nzung ceng Ziouv Tin-Hungh. Yie baaux nzung ceng, yie baaux nzung ceng, yie baaux nzung ceng Ziouv Yesu. Aamen, haleluyaa. Yie baaux nzung ceng, yie baaux nzung ceng, yie baaux nzung ceng Ziouv Yesu. Aamen, haleluyaa. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, ih ndorm bun mbuo yietc zungv daaih hiuv duqv gorngv Singx Lingh caux mbuo yiem, Ziouv Tin-Hungh caux mbuo dongh yiem oc. Bun mbuo zueiz njiec oc nor. Tin-Hungh gorngv mbuox mbuo daaih fungx, tov fungx horc nyei daaih jiez sin guanh daaih. Fungx horc guanh cuotv, mbuo mbenc hnyouv fungx horc daux gaux norm ziangh hoc oc, jouh Ziouv Tin-Hungh oc. A'hneiv ih hnoi benx zungv benx wuov maa nyei hnoi, gux nyei hnoi oc, fih hnangv nyei. Yie ganh nyei maa nzuonx seix lauh deix oc, mv baac meih mbuo hnangv jangx yie haiz meih mbuo gorngv nor, hnangv gorngv mbuo caux meih maa nyei, mbuo hnamv mbuo maa, mbuox mbuo maa mbuo hnamv ninh oc, mbuo mv oix zaih oc. Norm ziangh hoc mbuo mbenc mbuo hnyouv daux gaux fungx horc. Haleluyaa, Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ih ndorm. Yie mbuo benx lengc jeiv nyei ih ndorm, Ziouv aac. Jangx taux Tin-Hungh nyei hnamv bun yie mbuo, yie jangx taux yie mbuo nyei maa, yie mbuo nyei gux hnamv bun yie mbuo hnangv jangx dongh wuov diuh nangc nor, Ziouv aac, gengh maiv haih la'kuqv ninh mbuo nyei en zingh hnamv bun yie mbuo yietc liuz hnamv. Mv gunv hnangv haaix, yie mbuo hnangv haaix ninh mbuo yietc hnamv yie mbuo, Ziouv aac. Laengz zingh ih ndorm yie mbuo oix mbenc yie mbuo nyei hnyouv hnangv Ziouv Tin-Hungh paaiv mbuox yie mbuo nor, njaaux yie mbuo hnamv ganh dauh, Ziouv aac. Hnamv ganh dauh, hnamv ga'naanh nyei mienh, hnamv nduov buangh zuqc aqc nyei mienh, buangh zuqc kouv nyei mienh, Ziouv aac, bun yie mbuo mv la'kuqv weic Zoux Ziouv hnamv yie mbuo ndaangc, Ziouv aac, ih ndorm yie mbuo mbenc yie mbuo hnyouv fongc horc nzuonx bun Ziouv Tin-Hungh zoux Ziouv nyei gong. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc, Ziouv aac, meih nyei hnamv, meih nyei en bun yie mbuo. Mbuo dor-ziec daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov mbuo yietc zungv souv jiez sin oc, mbuo baaux diuh nzung, longc nzengc mbuo hnyouv, longc nzengc mbuo lingh wuonh daaih. Yie tov fongc horc. Yie tov fongc horc nyungc-nyungc longx nyei bun Ziouv Yesu, bun ziangh hoc ninh cong-mengh caux yie nyei maengc. Yie tov fongc horc sin hnyouv lingh wuonh bun nduqc dauh Ziouv a'hneiv fongc horc muangx Ziouv nyei waac. Tov koi goiv hnyouv. Tov koi goiv hnyouv, gengh kaux Tin-Hungh nyei en, fongc daan nyei maengc, duqv ceix baengh orn bun mbuo. Maiv gunv yiem haaix, Tin-Hungh yaac ceix fuqv bun. Zuangx lungh ndiev mienh za'gengh ceng Ziouv nyei mengh. Mbuo tov fongc horc Ziouv Tin-Hungh. Yie tov fongc horc nyungc-nyungc longx nyei bun Ziouv Yesu, bun ziangh hoc ninh cong-mengh caux yie nyei maengc. Yie tov fongc horc sin hnyouv lingh wuonh bun nduqc dauh Ziouv a'hneiv fongc horc muangx Ziouv nyei waac. Aamen. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun mbuo yietc zungv zueiz njiec oc. Zanc naaiv bun fin-saeng faaux daaih zunh doz oc. Baengh orn maa nyei hnoi, a'jang yie seix tov gaax duqv norm baav ninh mbuo nyei biangh nyei fai, buatc maaih buo guanh mienh lunx mienh yiem ndau bun biangh. Jiex mv bung tov ninh mbuo yaac mv bun. Jiex mbu'ndongx tov ninh mbuo yaac mv bun. Jiex haav bung tov ninh mbuo yaac mv bun. Naaic gaax yie, meih oix longc biangh, meih benx maa fai? Yie mv haih dau, yie gorngv mv zeiz, mv baac yie benx die. Ninh mbuo gorngv hnangv naaic nor zuqc zuov dinh norm hlaax. Dingh norm hlaax se, hmz hlaax se benx die nyei 6 hlaax, laengz zingh. Ndau wuov, yie tov ndau wuov dienx taaih, tov dingh dienx taaih wuov bung, taux ndau wuov nyei 8 hlaax yie jiez gorn njaaux Ging-Sou bun Janx-Zei Guoqv nor, yie tov dingh bung weic zuqc lungh ndorm jiez sin ziouv nyei daaih aengx ndau wuov njaaux Ging-Sou bieqc dienx taaih liuz aengx daaih naaiv zunh doz nor maaih nzunc baav naaic dorh ndau wuov m'nqorngv yangh jauv. Liuz nor ndau wuov nyei gorngv waac lorz lorngh dorngh dorngc nyei. Ndau wuov ninh mbuo mv oix bun yie dingh, mv baac taux 8 hlaax nor oix zuqc dingh dienx taaih wuov bung. Se ih hnoi a'hneiv hoc taux maa nyei hnoi. A'hneiv hoc taux maa nyei hnoi. Mbuo gorngv taux maa nyei hnoi nor gengh haiz maaih camv nyungc dongz taux mbuo nyei mba'nziu, weic zuqc maa se benx za'gengh siev maengc weic fu'jueiv. Za'gengh siev maengc weic dauh dauh fu'jueiv duqv longx, maa ganh laengz siev nzengc nyungc-nyungc. Liuz mbuo horpc zuqc taaih, horpc zuqc taaih ginx maa. Yie dorh mbuo mangc deix taux gouv douh yiem mbuo loz-deic-bung mbuo daaih mv haiz jiex maaih taaih maa, hnamv maa, hoc maa nyei hnoi fai die nyei hnoi. Dongh benx die wuov deix zuov jienv 6 hlaax se haih benx mbuo nyei hnoi. Maa nyei hnoi ninh maaih dorngx jiez gorn. Jiez gorn mv dauh mienh, mv dauh m'sieqv dorn benx yietc dauh sienx Tin-Hungh nyei m'sieqv dorn. Tin-Hungh longc yietc dauh mienh tiuv lungh ndiev douh zong, yietc nzunc ninh longc yietc dauh yietc dauh tiuv lungh ndiev nyei douh zong. Tin-Hungh longc Anna Jarvis fai ndau wuov Mexican nyei waac nor ndau wuov J nyei qiex naaic benx fai benx wuov H nyei qiex. Mbuo buatc ndau wuov ninh mbuo fiev ndau wuov nyei Meigaa nzaangc nor benx J, mv baac zien-zien nor ndau wuov nyei Anna Jarvis. Ninh cuotv seix 5 hlaax saeng-yietv, 1864. Ninh nzuonx seix 11 hlaax 24, 1948. Ninh ziangh yiem seix zaangc duqv 84 hnyangx. Ninh benx yietc dauh sienx Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh haic nyei mienh. Ndau wuov nyei ninh yiem Crafton, West Virginia. Dongh mv dauh m'sieqv dorn naaiv, ninh duqv hnamv yiem Tin-Hungh daaih. Liuz aqv, cingx daaih haih zieqv duqv gorngv oix zuqc maaih ndau wuov taaih maa nyei hnoi. Ninh benx yietc dauh, se gorngv mbuo zieqv mv duqv Tin-Hungh nyei hnamv naaic, mbuo mv haih dorh naaic nyungc hnamv mingh ndau wuov nyei longc duqv maaih mueix, longc duqv nqaengc yiem seix zaangc. Hnangv naaic ninh ndau wuov nyei, ninh jiez gorn yiem 1905 wuov norm hnyangx. Mv norm hnyangx se ninh maa nzuonx seix. Ninh maa nzuonx seix mingh nor, ninh gengh haiz jangx haic ninh maa, haiz ndau wuov zieqv ninh maa nyei en-zingh camv haic. Jangx taux ndau wuov mangc fangx, ndau wuov nyei buatc ninh nyei maa ndau wuov caux aamx nyei fangx naaic, gengh buatc ninh maa siev haic bun ninh. Yaac haiz ninh nyei gux gorngv taux, haiz ninh nyei muoz-doic, ninh nyei die mbuo nzamc taux gorngv ninh nyei maa ndongc haaix nyei njiec buonv bun ninh nyei maengc. Ninh nyei maa ndongc haaix nyei laengz siouc kouv bun ninh nyei sieqv haih duqv ndau wuov nyei hlo daaih, haih duqv benx sieqv-dorn, haih duqv ndau wuov nyei dorng jaa. Hnangv naaic ninh jangx taux ninh nyei maa nyei en-zingh za'gengh hlo haic. Liuz aeqv, taux 1908 wuov hnyangx, ninh ziouc jiez gorn mbuox m'sieqv dorn, jiez gorn mingh yuoqc camv dauh nyei m'sieqv dorn, Meih mbuo caux jienv yie, mbuo oix zuqc juangc norm sing, juangc norm qiex, ndau wuov tov jien-fouv hungh jaa. Tov jien-fouv hungh jaa zieqv gorngv ndau wuov nyei mbuo oix zuqc houc, oix zuqc laengz zingh mbuo nyei maa. Hnangv naaic, 1908 wuov hnyangx ninh ziouc jiez gorn mingh caux ziex dauh m'sieqv dorn jiez gorn yiem ninh nyei jiu-baang. Jiez gorn yiem ninh nyei jiu-baang, caux jienv jiu-baang doic gapv hnyouv gapv za'eix daaih liuz aengx gorngv cuotv hiaangx jangv mingh ga'hlen doz-luonh zuonv. Ninh mbuo hnangv nor tuangc jienv tov jienv tov jienv mingh. Taux 1914 wuov hnyangx, ndau wuov nyei President Woodrow Wilson, dongh 28 wuov dauh Meiv Guoqv nyei hungh, ndau wuov nyei ninh duqv njiec lingc gorngv, Hnangv naaic mbuo oix zuqc taaih maa yiem naaiv norm-norm hnyangx, yiem naaiv hmz hlaax ndau wuov nyei da'nyeic norm leiz-baaix cietv. Da'nyeic norm leiz-baaix cietv se doix jienv naaiv leiz-baaix hnoi, yiem naaiv hmz hlaax oix zuqc dingc norm leiz-baaix hnoi daaih taaih maa hoc taux maa. Hnangv naaic weic yietc dauh m'sieqv dorn, Anna Jarvis, ninh duqv ndau wuov zieqv maa nyei en-zingh liuz, ninh ganh yaac mv haih duqv hungh jaa jien-fouv njiec lingc bun, lorz mienh camv caux jienv ninh ndau wuov nyei mingh tov. Liuz aeqv, Tin-Hungh yaac hietv hnyouv mv dauh ndau wuov President Woodrow Wilson, ninh duqv njiec lingc dingc norm hnoi benx maa nyei hnoi. Liuz wuov dorh mbuo mangc taux, mbuo jangx taux mbuo nyei maa, mbuo mienh, mbuo mienh nyei maa, haih dorh mingh beiv mangc camv nyungc nyei, mv baac mbuo mangc taux gorngv yie cuotv hlo dauh gorngv domh daamv nyei maa. Domh daamv nyei maa. Mbuo mienh nyei maa se gauh camv benx domh daamv nyei maa. Liuz aeqv, dorh mbuo mingh beiv mangc Ging-Sou. Weic zuqc yie gorngv taux mbuo mienh nyei maa benx domh daamv nyei maa se yiem mbuo deic-bung naaic yietv maaih sin, yietv maaih gu'nguaaz faaux sin, mv maaih ndie-sai. Mv baac sienx hnyouv gorngv, mv gunv mv maaih ndie-sai, mbuo yaac oix longc hnyouv nyei bun mv dauh gu'nguaaz yiem mbuo nyei sin gu'nyuoz wangc siangx nyei taux ninh duqv yungz daaih. Aav lamh deix taux ziangh hoc yungz nyei ziangh hoc maaih ziex dauh maa zungv mv hiuv duqv gorngv yie haih maaih maengc ziangh nyei fai, yie haih dorh duqv mv dauh gu'nguaaz, haih yungz duqv mv dauh gu'nguaaz cuotv daaih liuz aeqv, bun gu'nguaaz maaih maengc yaac bun yie ganh maaih maengc nyei fai. Maaih ziex dauh maa zungv mv hiuv duqv naaic. Weic zuqc buatc ziex dauh maa laaix weic yungz gu'nguaaz zuqc ndortv maengc, liemh gu'nguaaz liemh maa ndortv maengc. Hnangv naaic benx maa nyei mienh yiem mbuo deic-bung naaic mv zeiz hungh hec. Gu'nguaaz faaux sin mingh gengh maaih dorngx kuonx hnyouv camv, maaih dorngx nzauh camv. Yiem nyungc deic-bung mbuo gengh maiv haih yungz mv duqv. Mbuo maaih ndie-sai tengx mbuo paaix, maaih ndie-sai, maaih za'eix, maaih ziex nyungc za'eix tengx mbuo. Yiem mbuo deic-bung, yiem mbuo gemh zuang, daaih ndau wuov nyei oix zuqc zungx jienv domh daamv, maaih gu'nguaaz faaux sin daaih dorh gu'nguaaz gaux aengx taux yungz gu'nguaaz. Hnangv naaic mbuo nyei maa za'gengh benx maaih domh daamv nyei maa. Liuz aeqv, dorh mbuo daaih mangc taux Ging-Sou. Ging-Sou maaih yietc dauh maa dongh wuov benx domh daamv nyei maa. Ninh nyei mbuox heuc Ye^ko^mbetc. Ninh se benx Lewi Mienh. Ye^ko^mbetc, Lewi Mienh. Aeqv, ninh se benx Mose nyei maa. Mose nyei maa benx yietc dauh maaih domh daamv nyei maa. Mbuo dorh naaic daaih mangc deix taux ninh nyei zoux nyei sic. Mbuo hiuv duqv gorngv, ndau wuov nyei, Tin-Hungh oix bun Mose cuotv seix daaih, nqa'haav hingv Tin-Hungh oix mbenc Mose mingh njoux ninh nyei baeqc fingx. Mv baac ndau wuov nyei Saadaan oix laanh oix dangv Tin-Hungh nyei za'eix. Saadaan ndau wuov nyei bun Faalo Hungh Diex hnyouv ngaengc, bun Faalo Hungh Diex zoux orqv sic, oix ndau wuov nyei njiec lingc daix ndau wuov nyei dorn, da'faanh cuotv seix nyei dorn, mv oix bun ninh mbuo ziangh weic zuqc nzauh heix ninh mbuo haih duqv ndau wuov nyei hlo daaih, bun Tin-Hungh longc ninh mbuo nyei maengc haih ndau wuov duqv zoux hlo liuz aeqv, zoux bun ninh gamh nziex, zoux bun ninh nzauh heix liuz aeqv, ninh njiec lingc. Njiec lingc ndau wuov nyei bun yietc zungv dongh benx maa nyei mienh da'faanh duqv ndau wuov dorn daaih, oix zuqc dorh ninh mbuo nyei dorn mingh an ndau wuov nyei Nai^aa Ndaaih, bun wuom ziemx daic nzengc, mv bun ndau wuov nyei sieqv nor, bun ndau wuov nyei, bun ziangh yiem seix zaangc duqv nyei, mv baac benx dorn wuov nor, oix zuqc dorh mingh an ndau wuov nyei Nai^aa Ndaaih, bun ndau wuov, mv bun ninh mbuo maaih maengc. Mv baac Mose nyei maa mv zeiz hnangv yietc zungv nyei maa ndau wuov mv maaih domh daamv. Pou-tong nyei maa weic zuqc hungh diex njiec lingc, mbuo oix zuqc zoux, mbuo mv zoux naaic mbuo haih ndau wuov nyei zuqc mbuo ganh nyei haih zuqc ndortv maengc. Mbuo haih zuqc hungh diex, weic zuqc zinh ndaangc naaic hungh diex maaih lingc hlo haic, hungh diex njiec lingc zuqc fai mv zuqc, ei leiz fai mv ei leiz, mv maaih haaix dauh haih mingh tiuv duqv, mv maaih haaix dauh haih mingh dangv duqv. Hungh diex dingc hnangv haaix, m'daaih oix zuqc hnangv wuov hnangv. Lungh ndiev nyei maa dongh mv norm qangx gamh nziex hungh diex. daaih za'gengh dorh ninh mbuo nyei dorn mingh an wuov Nile Aaux Ndaaih ziemx daic nzengc. Mv baac nduov nyei Ye^ko^mbetc, Ye^ko^mbetc benx yietc dauh daamv hlo haic nyei m'sieqv dorn. Ninh bungx dingc hnyouv ninh nyei Ziouv Tin-Hungh. Ninh buatc Tin-Hungh hnangv haaix nor zoux gong yiem ninh mbuo douz zong, buatc Tin-Hungh hnangv haaix nor ziux goux ninh nyei baeqc fingx. Liuz aqv, nduov nyei Ye^ko^mbetc ninh longc domh daamv nduov nyei dorh ninh nyei m'dauh dorn, weic ninh sienx Tin-Hungh daaih liuz aqv, ninh bungx laangc ninh nyei Tin-Hungh gauh camv jiex nduov hungh diex njiec nyei lingc. Yiem naaiv mbuo buatc nduov nyei Ye^ko^mbetc, ninh maaih longx haic nyei nyungc zeiv bun taux nduov nyei ninh nyei dorn. Mv gunv hungh diex njiec lingc, ninh yaac yiem biauv yungz duqv ninh nyei dorn daaih. Ninh yaac nduov nyei longc hnyouv longc noic zungx jienv domh daamv uix nyorx goux ninh nyei dorn. Buangv 3 hlaax nyieqc nyei dorngx. Liuz aeqv, pou-tong 3 hlaax nyieqc nor, gu'nguaaz nyiemv henv aqv, ndorm zinh nziouv hmuangx ninh daaih nyiemv aqv. Mv gunv nduov nyei meih oix ndongc haaix goux longx, ndongc haaix nduov ninh, ndongc haaix sou, ndongc haaix hlorpv, ndongc haaix piun, ninh maaih ziangh hoc ninh daaih oix zuqc nyiemv. Nyiemv weic nduov nyei hnyouv sie fai, nyiemv weic mv kuh yiem fai, ba'laqc yuoqv haic ninh yaac nyiemv, ba'laqc namx haic ninh yaac nyiemv. Nduov nyei domh mienh hlorpv ninh mv horpc ninh yaac nyiemv, dorngx dauh mv nangc kuh yiem ninh yaac nyiemv, suangx beu ndorn yaac nyiemv. Naaiv pou-tong fu'jueiv buangv 3 hlaax nyieqc nor, mv haih bingx nduov ninh nyei qiex mv mbueiz aqv. Mv haih bingx ninh nyei qiex mv mbueiz. Liuz hnangv haaix nor zoux? Hnangv haaix nor zoux? Nduov nyei longc sienx fim, nduov dorh luoqc diqc normh ciqv ndaan daaih. Ciqv ndaan daaih zorqv Mose an jienv wuov ndaan gu'nyuoz, bun Mose yiem wuov ndaaih torngx jienv cuotv. Mbuo buatc Tin-Hungh nyei za'eix yaac aengx hinc cuotv naaiv daaih. Setv mueiz daaih, nduov nyei mbuo gorngv nangh nangv nor, mbuo zuqc mbuo nduov nyei mv zeiz gorngv taux Mose cuotv seix nyei gouv. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv setv mueiz daaih Tin-Hungh ganh maaih dunh yunh nyei za'eix bun ninh nyei mv dauh dorn aengx da'nqaang mingh taux ninh nyei biauv, aengx bun ninh aengx duqv goux yungz Mose buangv 8 hnyangx. Liuz aeqv, aengx dorh mv dauh dorn mingh bun nduov wuov hungh sieqv. Hnangv naaic dongh wuov mbuo oix mangc taux nduov wuov Mose nyei maengc, nduov wuov mbuo buatc gorngv Tin-Hungh gengh zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem naaic. Mv baac maaih ziex dauh maa maiv haih duqv hnangv nduov wuov nyei Mose nyei maa maaih naaiv nyungc nduov wuov domh daamv zoux bun fu'jueiv ndortv maengc nzengc. Yiem naaiv yie dorh mbuo daaih mangc Ging-Sou nduov wuov, dorh mbuo daaih mangc Ging-Sou gorngv taux nduov wuov nyei maaih domh daamv nyei maa caux maaih banh zeic nyei maa. Mbuo mienh nyei maa, yie funx gorngv maaih domh daamv yaac maaih domh banh zeic. Maaih domh daamv yaac maaih domh banh zeic. Cong-Mengh Sou 30 zaang 17 yiemc gorngv, maaih nduov wuov mienh waac caux nduov wuov janx waac. Ninh cuotv qaqv zoux gong jienh, yaac bun ninh nyei buoz henv. Mbuo mienh dauh dauh maa gengh hnangv nor. Mbuo yie haih nduov wuov liuc leiz gong-bou liuz aeqv, daaih zoux gong aqv, faix-faix nyei zoux gu'nguaaz bou. Dauh dauh m'sieqv dorn faix nyei ziangh hoc zoux gu'nguaaz bou. Yie zoux nduov wuov gu'nguaaz bou nduov wuov nyei haih mingh liangx-ndeic liuz aeqv, domh mienh caux jienv domh mienh faaux liangx faaux ndeic mingh, nduov wuov nyei japv mbiauh, liuc leiz gong-bou, nyiex ga'naaiv, nduov wuov nyei daapc doix, morc maeqc, nduov wuov nyei nyomz cuqv, yungz jai yungz dungz, mv deix yietc zungv daaih benx nduov wuov mbuo zuqc zoux. Liuz yie yaac haiz Ging-Sou gorngv nyei waac zien haic, weic zuqc ih jaax hnoi se gorngv mbuo maaih ziangh hoc mingh buangh Janx-Zei Guoqv nyei m'sieqv dorn, yie mbuox jiex mbuo nyei, mbuo haiz yie gorngv jiex nyei lorqc. Mbuo m'jangc dorn pou-tong nor mv nangc duqv caux m'sieqv dorn nanv buoz, mv baac Janx-Zei Guoqv nyei mienh muoz dongh wuov hnamv Tin-Hungh caux mbuo juangc sienx fim nyei mienh wuov, ninh mbuo gaamv duqv caux mbuo nanv buoz nyei. Ninh mbuo caux mbuo nanv buoz nor, mbuo haiz i nyungc, maaih i nyungc ganh nyungc deix nyei eix leiz. Da'yietv, ninh mbuo nyei buoz nduov wuov nyei nyouh nyei, namx nyei, nyouh nyei, weic zuqc ninh mbuo deic-bung jorm daaih buoz nzengc, nduov wuov zoux gong nyei buoz naaic nyouh deix nyei. Da'nyeic, ninh mbuo nyei buoz sopv, mv hnangv mbuo Meiv Guoqv deic-bung nduov wuov nyei Haaix zanc yaac maaih lotion nzaatv jienv, nzaaux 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 liuz buoz zorqv lotion nzaatv jienv buoz. Haaix zanc yaac ndo wuov nyei, mv nangc ndo wuov sopv liuz mbuo nyei buoz yaac mv nangc zuqc nie-mbung nor mv nangc sopv. Liuz aqv, da'faam nyungc ninh mbuo nyei m'sieqv dorn nyei buoz naaic henv. Caux meih nanv buoz naaic, ninh mbuo nyei buoz naaic gengh buoz-ndoqv naaic henv. Ninh mbuo haiz maaih norm zoux gong nyei qaqv nyei buoz henv caux mbuo nanv buoz. Hnangv naaic mbuo buatc Ging-Sou gorngv ninh cuotv qaqv zoux gong jienh, yaac bun ninh nyei buoz henv. Maaih deix ndo wuov nyei m'sieqv, maaih deix m'jangc dorn zungv mv maaih m'sieqv dorn nyei banh zeic liuc leiz gong-bou. Maaih deix m'sieqv dorn zoux gong zungv gauh jienh. Aeqv, m'jangc dorn maaih domh qaqv goix ndiangx fai zoux nyungc baav hnangv, mv baac zoux gong-bou muonc naaic m'jangc dorn zungv mv maaih m'sieqv dorn nyei banh zeic. Zungv maiv haih zoux mv duqv gong-bou muonc ndongc m'sieqv dorn. Yiem Cong-Mengh Sou 31 zaang 17 yiemc, Ging-Sou aengx mbuox mbuo gorngv, lungh maiv gaengh njang, ninh jiez sin daaih mbenc nyanc hopv bun ninh nyei hmuangv doic. Za'gengh hnangv nor, yiem mbuo deic-bung naaic, mbuo mv maaih ziangh hoc, mv maaih loz-gaeng, janx waac gorngv alarm clock, heuc mbuo lungh ndorm, heuc mbuo nyie. Mbuo yaac mv maaih, liuz mbuo yaac mv qiemx zuqc, weic zuqc lungh ndorm jai nqaaix nyei ziangh hoc m'daaih benx mbuo nyei alarm clock heuc mbuo. Haaix dauh jiez sin ndaangc? Maa jiez sin ndaangc mi'aqv. Lungh mv gaengh njang, maa guaax hnyouv taux hmuangv doic ndaangc mi'aqv. Aeqv, ndo wuov nyei biauv hlieqv namx nyei mv maaih dang, maa benx oix zuqc jiez sin mingh ndo wuov diemv zieqc douz, mingh buov zieqc douz daaih liuz aeqv, maaih dang njang ziux hmuangv doic, aengx maaih douz jorm bun hmuangv doic. Mbuo buatc maa nyei buoz mv dingh dangh zoux gong. Maa nyei, maa yaac mv duqv henh, ninh nyei sin zaangc mv duqv henh, mv duqv ndo wuov nyei kungx. Yie buatc yiem mbuo deic-bung naaiv mv zeiz gorngv doqc m'jangc dorn, mv baac maaih qangx m'jangc dorn ndo wuov zoux gong ziangx liuz nor zueiz jienv ndo wuov ga'hlen buov in-mbiaatc, buov in-ndongh, meih sorqv sorqv aax cunv yie, yie sorqv aax cunv meih, cunv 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 mingh. Mv baac buatc maa naaic mv nangc maaih qangx hnangv nor, mv nangc maaih qangx zueiz ndau sorqv in-ndongh. Maa yaac mv buov in-mbiaatc, pou-tong, maa yaac mv buov in-mbiaatc. Maa gengh ndo wuov sin haaix zanc yaac ndo wuov nyei liuc leiz jienv gong-bou yiem, gong-bou yiem, nyiex jienv gu'nguaaz yaac zoux jienv gong-bou mingh, hlorpv jienv gu'nguaaz yaac zoux jienv gong-bou mingh. Hnangv naaic buatc maa gengh ndo wuov hnangv Ging-Sou gorngv nor, lungh maiv gaengh njang, ninh jiez sin daaih mbenc nyanc hopv bun ninh nyei hmuangv doic. Doix haic mbuo jienh nyei maa zoux nyei gong. Mv dauh naaiv ndo wuov Feix Guangv yiem Sapa. Naaiv ndo wuov nyei yietc dauh jienh gong-bou haic. Beiv mangc taux maa. Maa se hnangv yietc norm jai-nyeiz nor. Maa se hnangv yietc norm jai-nyeiz nor, yangh jienv ninh nyei ndaatv. Maiv gunv buangh mbiungc nziaaux ndongc haaix seix, mbiungc ndongc haaix hlo, laengz ganh diev ndorn, heuc dorn daaih kok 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 kok, heuc dorn daaih bieqc buangv maa nyei ndaatv-ndiev, maa nyei ndaatv yangh torngv jienv mbuo nyei dorn, mv bun mbuo nyei dorn ndorn. Mbuo oix ndorn naaiv se binc ndorn. Oix juangv aeqv, maa juangv. Ndorn aeqv, maa laengz ndorn. Mv baac oix bun fu'jueiv, oix bun gu'nguaaz duqv nqaai. Yie haaix zanc yaac jangx taux nyei maa gorngv nyei waac mbuox yie. Maaih ziex nyungc nyei maa gorngv nyei waac, maaih deix yie jangx duqv, maaih deix jangx mv duqv, mv baac yietc nyungc yie mv haih la'kuqv. Nyei maa gorngv mbuox yie, yiem mbuo deic-bung se mv maaih suangx-beu, mv maaih wuov ih jaax hnoi mbuo longc nyei suangx-beu fai diaper fai ผ้าอ้อม. Ninh gorngv mbuox yie, dongh meih faix nyei ziangh hoc, meih bueix nyei mbiaauc bung, meih bungx yiez daaih coux ndorn mingh nor, yie zuqc suiv meih mingh bueix zaaix bung. Suiv meih mingh bueix zaaix bung liuz, meih aengx bungx yiez zaaix bung ndorn mingh nor, mv maaih dorngx sui aqv. Weic zuqc mbiaauc bung ninh daaih mv gaengh nqaai, aeqv, zaaix bung meih aengx bungx ndorn mingh nor, maiv dorngx sui aqv. Liuz aeqv, maa oix zuqc dorh meih daaih bueix jienv maa nyei la'kuotv weic bun meih duqv nqaai. Mbiaauc bung ndorn mi'aqv, zaaix bung ndorn mi'aqv, aeqv, zengc maa nyei la'kuotv nqaai hnangv. Maa oix zuqc dorh meih daaih bueix jienv maa nyei la'kuotv ziangh muonz nyei. Hnangv naaic bun yie jangx taux domh mienh nyei en-zingh za'gengh hnangv nor. Zaaix bung ndorn suiv mbiaauc bung, mbiaauc bung ndorn maiv dorngx suiv, suiv an maa nyei la'kuotv. Maa se benx mbuo longx jiex nyei beu torngv mienh. Mom is the best security. Mv gunv yiem haaix, da'faanh maaih fu'jueiv, maa nyei hnyouv gauh camv nzauh heix jangx taux fu'jueiv, gauh maac jangx taux ganh. Yie mv benx jiex maa nyei mienh, mv baac yie hnamv daaih yie gorngv joux waac mv dorngc. Da'faanh maaih fu'jueiv lunx nyei ziangh hoc, maa jangx taux mbuo nyei fu'jueiv gauh maac gauh camv jiex jangx taux mbuo ganh duqv longx nyei jauv. Kungx za'heix jienv fu'jueiv hnyouv sie hnyouv sie. Yie hiuv duqv, yie m'sieqv dorn goiv fuqv naaic, mv gunv ninh ganh mv longx jienv, butv jienv baengc, mv baac ninh aengx nzauh heix taux yie mbuo, nzauh heix yie mbuo ndo wuov nyanc hopv nyei jauv. Lengc jeiv gauh camv nzauh heix taux yie, weic zuqc hiuv duqv yie naaic ga'naaiv lueic, nyanc henv, gorngv henv, zouv nyanc zouv hopv nyei jauv yie mv haih zoux, yie yaac maiv oix. Butv jienv baengc mv baac bueix jienv coux yaac jangx taux fu'jueiv nyei nzuih, jangx taux yie nyei nzuih. Mingh zoux gong nzuonx daaih qiemx zuqc nyanc, ndongc haaix kouv yaac buatc ninh diev jienv, butv jienv juangv yaac ndo wuov nyei zorqv domh lui siouv zuqv jienv, butv jienv juangv yaac mingh zouv, zouv nyanc zouv hopv weic bun yie mbuo haih duqv nyanc. Hnangv naaic mangc taux maa za'gengh benx longx haic nyei beu goux mienh, hnangv mbuo buatc mv norm norqc, mv norm norqc maa ndo wuov nyei goux jienv ninh nyei dorn, maaih qangx ninh mbuo ndo wuov nyei diev nyei jauv zungv gauh jiex ndaangc ninh mbuo nyei dorn. Maa hnangv haaix nor? Mom is a tireless provider. Maa se benx maiv dingh liouh nyei zorng-mbenc mienh. Mbuo ganh hnyouv sie mingh lorz duqv gaeng kuv gau, lorz duqv gaeng kuv gau, mbuo ndo wuov nyei nyanc aqv, mv baac yaac sie mv duqv nyanc wuov norm gaeng, aengx ndaam jienv wuov norm gaeng mingh bun mbuo nyei norqc dorn. Aengx ndaam jienv wuov norm gaeng mingh uix norqc dorn, zorqv mbuo nyei dorn uix beuv nzengc. Mbuo ganh ndo wuov mau mv maaih qaqv daaih haih lorz duqv nyanc se daaih duqv nyanc, lorz mv duqv nyanc maa daaih zuqc diev hnangv. Maaih deix yiem mbuo deic-bung gengh hnangv nor. Maa ndo wuov lorz duqv nyungc baqv lai kuv daaih zorqv fu'jueiv uix uix beuv liuz aeqv, bun fu'jueiv faaux coux mingh, maa ganh ziangh muonz ga'sie gutc gutc nyei, ngorc ziangh muonz nyei. Daix norm jai zouv duqv orv daaih, ndo wuov maa nyanc haaix ndunh orv haiz mau haiz orv kuv nziuc nziuc daaih corc zei siev mv duqv naqv aengx liev daaih uix mbuo nyei gu'nguaaz. Yie haiz nyei maa hnangv nor gorngv jiex, yie yaac duqv seix jiex nor mueiz. Yie sienx gorngv meih mbuo yiem naaiv benx maa nyei mienh maaih ziex dauh yaac duqv hnangv nor hinc jiex bun meih mbuo nyei fu'jueiv. Mbuo daaih mangc taux maa nyei jauv ih ndorm gauh camv. The best place to cry is on a mother's arm. Jodi Picoult hnangv nor gorngv. Mv dauh m'sieqv dorn ninh gorngv, longx jiex nyei dorngx bun yie nyiemv se yiem maa nyei buoz. Haaix zanc mbuo ndorpc njiec ndau, cing-mborqc tatv nzengc, ngauh ngauh nyei diev mv duqv mun gau, duqv maa tiux mingh qam jienv mbuo, ken mbuo jiez sin daaih, liemh zeih haiz mun nyei jauv sienx njiec. Gu'nguaaz fu'jueiv ndorpc njiec ndongc haaix mun, duqv maa mingh taux wuov ken jiez sin daaih, duqv maa qam jienv norm ziangh hoc yiem ninh nyei nqorngv-famv, ndo wuov ninh ziouc haiz duqv yietc nyungc beu goux, yietc nyungc protection. Maa nyei hluo, maa nyei qam, qam jienv ninh liuz, nqorngv-famv liemh zeih liev cuotv yietc nyungc zorc baengc nyei ndie, liev cuotv yietc nyungc tengx mbuo diev duqv ga'naaiv mun nyei mueiz wuov, yiem nqorngv-famv ziouc liemh zeih cuotv wuov norm ziangh hoc, tengx mbuo liemh zeih haiz mbuo nyei ga'naaiv mun sienx njiec. Maa mv gaengh daaih ziangh hoc haiz mun gauh diem diem duqv nyei. Maa yietv qam jienv yietv hlorpv jiez sin daaih, puotv puotv nzengc ninh mbung. Mbung guangc maaih jienv nziaamv nyei cingx mborqc nyei, mv baac tiux hnangv mi'aqv. Abraham Lincoln ninh hnangv nor gorngv, naaiv yietc dauh Meiv-Guoqv nyei president, "All that I am or hope to be, I owe to my angel mother." Faan mienh waac daaih mv haih maaih ninh nyei mueiz lorqc, gorngv mv nzoih, mv kuv muangx ndongc janx nyei. Mv baac faan daaih gorngv, yietc zungv yie benx jienv nyei, hnamv oix benx nyei fai oix duqv nyei, yie qiemx nzengc bun yie nyei fin-mienh maa. Ninh duqv benx jienv Meiv-Guoqv nyei president. Ninh hiuv duqv gorngv naaiv weic yie nyei maa. Weic yie nyei maa longc noic dorh yie, weic yie nyei maa goux yie, weic yie nyei maa zorng-mbenc bun yie, weic yie nyei maa orn hnyouv yie, weic yie nyei maa maaih buonc dengv yie, bun hnyouv qaqv yie, yie ih hnoi cingx daaih duqv benx Meiv-Guoqv nyei yietc dauh president. Ninh hiuv duqv gorngv nyungc-nyungc ninh maaih nyei, ninh maa maaih buonc zorng-mbenc caux ceix daaih bun. Lungh ndiev maaih ziex yiemc maa. Mv baac mbuo gorngv taux se benx kuv maa, benx daamv hlo nyei maa, benx ndo wuov mv douh ganh duqv longx nyei maa. Mbuo mangc ndo wuov nyei dongh zanc nyungc ndo wuov penguin, mbuo mienh waac liemh mv maaih. Ninh mbuo ziux goux ninh mbuo nyei fu'jueiv gengh ndo wuov nyei longx haic. Taux lungh juangv nyei ziangh hoc ninh mbuo bun gu'nguaaz mingh yiem mbu'ndongx, ninh mbuo benx maa benx die huing jienv ga'nyiec, tengx bun fu'jueiv juangv nyei ziangh hoc dongh wuov hieh zoih haih daaih, benx ndo wuov ganh nyungc haih henv nyei haih daaih zorqv ninh mbuo nyei dorn wuov, ninh mbuo weih jienv, jiepv gauh camv polar bear. Ndo wuov nyei polar bear oix daaih zorqv ninh mbuo nyei ziangh hoc, ninh mbuo huing jienv laengz daic, mv dungx bun ndo wuov jiepv mingh zorqv zuqc ninh mbuo nyei dorn. Maa caux die huing jienv laengz daic div ninh mbuo nyei dorn. Kuv maa. Kuv maa, yie hlaau mbuo gorngv taux maa nyei jauv. Kuv maa se benx fu'jueiv nyei ndie-sai. Maa benx fu'jueiv nyei dauh dauh ndie-sai. Dauh dauh maa, dauh dauh maa benx fu'jueiv dauh dauh caux ndo wuov longc hnyouv haic, longc qaqv haic ndo wuov nyei ndie-sai. Maa maaih, fu'jueiv maaih baengc haaix zanc maa guaax hnyouv, lorz duqv haaix nyungc ndie ei, maa gaanv jienv mingh lorz wuov nyungc ndie ei. Maa zorc fu'jueiv mv dingh liouh nyei ndie-sai, ndie-sai corc zei ndo wuov nyei, ninh mbuo nyei ndie-dorngh maaih ziangh hoc koi, maaih ziangh hoc guon. Ndie-sai meih mv maaih zinh mv maaih nyaanh mingh cingv ninh, ninh mbuo yaac mv mangc meih, mv gunv meih. Mbuo nyei maa mv qiemx zuqc zinh nyaanh mingh cingv mbuo nyei maa. Mbuo nyei maa haaix zanc heuc haaix zanc duqv. Ndie-sai corc maaih ziangh hoc bueix njormh, maaih ziangh hoc ninh mbuo corc guon ninh mbuo nyei ndie-dorngh. Mbuo nyei maa ziangh hoc mv dingh liouh nyei bun mbuo. Mbuo nyei maa tengx mbuo ndongc haaix camv, mv zuqc cuotv yietc norm zinh. Dauh dauh maa benx fu'jueiv nyei dauh dauh caux longx haic nyei ndie-sai. Dauh dauh maa benx fu'jueiv nyei ndie-sai muic, benx fu'jueiv nyei nurse. Mv gunv ndongc haaix la'hlopv yaac daaih fioux mbuo. Hnangv wuov nurse yiem ndo wuov ndie-dorngh, yiem wuov domh ndie-dorngh, mbuo baengc mienh ndo wuov nyei sin zaangc ndongc haaix la'hlopv, maaih haaix nyungc buoz tatv nzengc, butv qox nzengc, ndo wuov nyei mbuo zoux mbuo nyei sin zaangc ndongc haaix la'hlopv, nurse nyei gong, ndie-sai muic daaih tengx fioux. Maa corc zei zoux gauh longx naaic. Maaih deix ndo wuov nyei nurse zoux yaac weic zuqc ninh mbuo cingv jienv cingx daaih zoux. Gorngv mienh mv cingv ninh mbuo, ninh mbuo yaac mv zoux. Maa, mienh mv cingv ninh mbuo, maa yaac benx mbuo nyei ndie-sai muic, goux mbuo nyei ga'naaiv mun, zorc mbuo, fioux mbuo nzengc daaih. aengx tengx orn hnyouv mbuo. Maa benx fu'jueiv longx jiex nyei counselor. Maa benx fu'jueiv longx jiex nyei ndo wuov orn hnyouv sai. Maa bieqc hnyouv fu'jueiv gauh longx jiex fu'jueiv haih bieqc hnyouv mbuo ganh. Maa maaih orn hnyouv nyei waac gauh longx jiex lungh ndiev mienh haih kuinx haih gorngv nyei waac. Maa bun hnyouv qaqv. Maa bun longx jiex nyei za'eix. Ganh dauh ndo wuov nyei orn hnyouv sai, meih mv zeiz ninh mbuo nyei fu'jueiv, ninh mbuo haih orn hnyouv meih nyungc baav mv baac mv bun longx jiex nyei meih. Maa maiv keep secrets bun fu'jueiv. Maa maiv siou liouh maiv gem haaix nyungc longx nyei bun fu'jueiv. Nyungc-nyungc longx nyei maa mbenc daaih bun fu'jueiv nzengc. Ging-Sou nyei waac yiem I^saa^yaa Sou 49 zaang 15 yiemc. Janx waac gorngv, Can a mother forget the baby at her breast and have no compassion on the child she has born? Though she may forget, I will not forget you. Mbuo mangc gaax mbuo mienh nyei. So eix leiz se, mothers do not forget the children she borns or nursed or raised. She doesn't. And therefore, and God does not forget mothers either. And God does not forget the child. Mangc gaax mienh nyei. I^saa^yaa 49 zaang 15 yiemc. Maa haih la'kuqv ninh nyei nyorx, tov zuiz, maa haih la'kuqv hopv ninh nyei nyorx nyei gu'nguaaz fai maiv korv-lienh ninh ganh yungz nyei fu'jueiv fai? Naaiv ninh benx ndo wuov ndo haic nyei waac-naaic. Ndo haic nyei waac-naaic mv baac ninh nyei waac-dau se zungv zeiz, maiv haih lorqc. Maa maiv haih la'kuqv hopv ninh nyei nyorx nyei gu'nguaaz, yaac maa yaac maiv dingh liouh, maiv korv-lienh ninh ganh yungz daaih nyei fu'jueiv. Maa maiv haih hnangv naaic zoux. Nziex fu'jueiv haih hnangv nor zoux bun maa, mv baac maa maiv haih hnangv nor zoux bun fu'jueiv. Maa maiv la'kuqv ninh nyei nyorx duqv uix, duqv bun hopv hlo daaih nyei fu'jueiv. Maiv dauh fu'jueiv maa haih la'kuqv. Mv daan naaic, Tin-Hungh yaac maiv la'kuqv. Tin-Hungh yaac maiv la'kuqv. Tin-Hungh yaac siev maengc njoux mouz laanh ninh nyei naamh nyouz. Mangc taux janx nyei acronyms gorngv taux maa, what is a mother stand for? Yie oix haic, ndo wuov maaih janx ninh mbuo tengx hnangv nor mbaih daaih. Ninh mbuo gorngv mothers yiem mbu'ndongx wuov. Mom is amazing, loving, strong, happy, selfless, graceful. Deix naaiv gengh gorngv duqv maa nzoih gau. Mv baac maa nyei corc zeiz aengx maaih gauh camv naaiv lorqc. Maa zoux longx nyei jauv aengx maaih gauh camv naaic. Mv baac ninh mbuo mv norm ndo wuov ninh mbuo dorh daaih longc gorngv taux maa naaiv gengh maaih eix leiz haic. Faan benx mienh, maa se mbuoqc horngh haic. Maa se hnamv. Maa se henv. Mv gunv maa mv henv, mv baac maa daaih oix zuqc zoux henv bun fu'jueiv haih duqv longx wuov nyungc. Maa daaih gorngv taux henv nyei jauv naaic za'gengh zien. Maiv haaix dauh nqox, maiv haaix dauh m'jangc dorn gorngv ninh gauh henv ninh nyei m'sieqv dorn. Maiv haaix dauh haih gorngv duqv naaic. Se gorngv haaix dauh m'jangc dorn gorngv yie gauh henv yie nyei m'sieqv dorn, yie gauh maaih banh zeic yie nyei m'sieqv dorn nor, mbuo, let's put him on a test. Dorh ninh daaih seix mangc gaax. Dorh ninh daaih seix mangc gaax, ninh za'gengh ndo wuov gauh jiem, gauh henv, gauh maaih noic ninh nyei auv fai? Pou-tong m'sieqv dorn maaih sin 8 hlaax 6 hlaax nyieqc yungz aqv. Maaih deix se yungz gauh nziouv deix. Yie oix ndau saaix, se gorngv haaix dauh m'jangc dorn gorngv ninh gauh jiem, ninh gauh henv, ninh gauh maaih banh zeic, ninh gauh tough ninh nyei auv. Ninh auv maaih sin daaih, haih ndo wuov dorh duqv gu'nguaaz taux 8 nduoh hlaax nyieqc liuz yungz. Heuc ninh mingh dorh yietc norm guaax-ben fai yietc norm guaax-domx fai yietc norm melon jienv naaiv ga'sie, zorqv tepv naetv jienv. Zorqv tepv naetv jienv, nzaaux sin yaac naetv jienv, nzaaux bueix yaac naetv jienv, bueix mingh nziaauc yaac naetv jienv, mingh haaix yaac ndiux jienv, maiv dungx zorqv guangc. Mangc gaax m'dauh jangc dorn ninh haih maaih banh zeic ndo wuov nyei ndiux norm guaax-domx mingh duqv mbu'ziex hnoi, mingh duqv ndongc haaix lauh. Maiv maaih yietc dauh m'jangc dorn gorngv, Yie gauh henv yie nyei m'sieqv dorn, yie gauh jiem, yie gauh maaih noic yie m'sieqv dorn. Maiv maaih dauh m'jangc dorn haih gorngv duqv. Weic zuqc se gorngv mbuo dorh daaih hnangv nor proof, dorh daaih hnangv nor test, m'jangc dorn fail. Liuz aeqv, mv gaengh gorngv. Liuz, naaic corc zeiz yiem ga'nyiec, naaic corc zeiz yiem ga'nyiec maengx. Se gorngv mbuo mienh maaih gouv gorngv ndo wuov nyei, mbuo mienh ndo wuov maaih sopc, yungz duqv sopc wuov, huv, norm dorngx haiz kuh jatv dingc aqv. Meih zorqv yietc norm sopc dapv jienv m'sieqv dorn nyei sin, i hnoi butv daaih ninh benx baengc mv lauh yietc daaih ninh daic mi'aqv. Sopc naaic hnangv nor haih dapv duqv mbuo mienh nyei sin. Liuz haaix dauh haih guaih mienh yungz duqv sopc, zangx zungv yungz duqv sopc cuotv, mienh hnangv nor yungz duqv sopc cuotv. Naaiv mbuo mienh nyei gouv nor maaih camv nyungc haic, mv haih mingh gorngv taux naaic. Mv baac se gorngv mbuo aengx paaix daaih zorqv norm ndo wuov naaic biouv faix nyei dapv jienv ninh gu'nyuoz ninh ga'sie, hnangv wuov m'sieqv dorn maaih sin yiem gu'nyuoz nor, ninh daaih ngoiz ngoiz nyei diev mv duqv, ninh heuc ndie-sai paaix zorqv cuotv norm ziangh hoc, yietc hnoi yietc zanc ninh yaac mv laengz an. Hnangv naaic bun cing gorngv m'sieqv dorn za'gengh ndo wuov jiem, m'sieqv dorn za'gengh tough. God made women to be really, really tough. Emotionally, physically, really tough. Hnangv naaic Tin-Hungh zeix m'sieqv dorn daaih za'gengh maaih lengc jeiv nyei noic, maaih lengc jeiv nyei ngaih touh, maaih lengc jeiv nyei diev. Hnangv nor m'sieqv dorn za'gengh henv. Liuz aeqv, m'sieqv dorn gorngv a'hneiv, maa, mv gunv ndongc haaix ndo wuov nyei kouv, maa yaac oix hinc a'hneiv bun taux fu'jueiv. Maa buatc fu'jueiv duqv longx, maa a'hneiv. Maa buatc fu'jueiv hnamv Tin-Hungh, maa a'hneiv. Maa buatc fu'jueiv ziangh horngh, maa a'hneiv. Maa hnangv haaix nor, maa maiv douh ganh. Maa maiv douh ganh. Maiv gunv ndongc haaix nyei aqc, ndongc haaix nyei kouv, maa oix bun gu'nguaaz duqv gauh longx. Maa maiv douh ganh yietc deix. Liuz aeqv, maa maaih domh en. Maa maaih domh en. Maa guangc zuiz bun fu'jueiv naaic guangc ziex nzunc, ziex nzunc, ziex nzunc nyei. Fu'jueiv zoux dorngc maa ziex nzunc, maa yaac haih guangc bun duqv. Se gorngv maa siou fu'jueiv nyei zuiz nor, maaih ziex dauh fu'jueiv naaic mbuo maiv haih noic dorh ninh mbuo hlo aqv. Hnangv naaic mbuo buatc taux za'gengh zien haic. Hnangv naaic fu'jueiv horpc zuqc buatc maa benx haaix dauh? Maa se benx yie nyei daauh dauh caux longc jienv jiex nyei ndie-sai. Weic zuqc maa za'gengh hnangv nor, mv maaih ziangh hoc, mv maaih nzaeng qiemx bun taux mbuo. Maa se benx yie nyei kuv doic. Maaih qangx, die haih guangc jienv maa caux fu'jueiv mingh lorz ganh dauh, mingh ceux, mv baac maa maiv guangc fu'jueiv yietc nzunc. Maiv gunv nqox guangc jienv mbuo mingh wuov naaic, mbuo hlorpv jienv mbuo nyei fu'jueiv, hlorpv jienv mbuo nyei gu'nguaaz yiem biauv uix ninh. Mv gunv ndongc haaix juangv, bun suangx ninh homc, qam jienv ninh ziangh muonz nyei lungh njang, maa yietc liuz maiv la'kuqv mbuo, maa yietc liuz maiv guangc mbuo. Maa benx mbuo nyei kuv doic, mv nqemh mbuo, mv gamh nziev mbuo. Mv gunv mbuo ndongc haaix la'hlopv, maa gengh mv gamh nziev mbuo yietc nzunc. Maa se benx mbuo nyei nzox lui-houx zorngh. Maa benx mbuo nyei washer and mbuo nyei dryer. Lui-houx hlopv, maa dorh mingh nzox. Nzox daaih ndorn, maa dorh mingh lorz daav za'eix pui nqaai zoux bun ninh nqaai. Maiv haaix dauh ndo wuov maa dorh lui-houx hlopv, lui-houx ndorn-ndorn ndaetc-ndaetc nyei mingh opv mbuo fu'jueiv, maiv haaix dauh maa hnangv nor zoux. Maa benx fu'jueiv nyei washer and dryer. Maa nyei buoz se benx njoux en nyei buoz. Haaix zanc fu'jueiv mun, gaanv jienv mingh piun. Haaix zanc fu'jueiv ndorpc njiec, gaanv jienv tiux mingh ken jiez sin daaih. Haaix zanc fu'jueiv hnyouv sie, gaanv jienv lorz ga'naaiv uix. Haaix zanc fu'jueiv jaang nqaatv, gaanv jienv lorz wuom bun hopv. Maaih jaang nqaatv gau mv baac bun fu'jueiv hopv ndaangc. Maaih hnyouv sie gau mv baac bun fu'jueiv nyanc ndaangc, bun fu'jueiv beuv ndaangc. Maa manc-manc beuv nqa'haav fai ndau wuov nyei hopv wuom nqa'haav. Se gorngv maaih zengc, maa nyei m'normh maiv dingh liouh nyei zanc-zanc muangx jienv fu'jueiv heuc nyei qiex. Lungh muonz zanc bueix m'njormh, mv zeiz gorngv doqc die, hiuv duqv gorngv die maaih deix yaac gengh guaax hnyouv haic, mv baac maaih qangx die m'njormh ndortc tin ndortc deic nyei mingh ndau wuov nyei ziangh muonz nyei m'njormh longx gau, mv baac maa nyei m'normh haaix zanc yaac muangx jienv gu'nguaaz, haaix zanc yaac muangx jienv gu'nguaaz. Gu'nguaaz nyiemv yaac ndau wuov nyei dongz taux maa. Gu'nguaaz mv kuh yiem sin jorm, maa hiuv ndaangc. Mv zeiz gorngv doqc die, mv baac pou-tong hnangv nor nyungc. Mv maaih haaix dauh nyei qiex ndongc maa nyei qiex benx orn hnyouv nyei qiex bun taux fu'jueiv. Ganh dauh maa nyei qiex ndongc haaix kuh muangx ndongc haaix longx, mv baac maiv zeiz orn hnyouv nyei qiex ndongc ganh nyei maa. Maa nyei m'zing maiv gunv ndongc haaix nyuix, yaac maiv bungx lorz, zanc-zanc zimh mangc jienv gu'nguaaz, zanc-zanc zimh mangc jienv fu'jueiv yiem. Maa nyei zaux maiv gunv ndongc haaix mun, maiv gunv ndongc haaix mbai, maiv gunv ndongc haaix hlam, haaix zanc buatc fu'jueiv ndorpc, haaix zanc buatc yie ndorpc, maa yaac mv zueiz jienv wuov, faeqv guangc nyungc-nyungc gaanv jienv tiux mingh njoux yie, gaanv jienv mingh tengx yie. Maa nyei buoz maiv gunv ndongc haaix maiv kungx, maaih gong-bou ndongc haaix hniev, gong-bou ndongc haaix camv, haaix zanc yie qiemx zuqc, maa ziouc gaanv jienv sung cuotv daaih tengx yie. Maa nyei diqc daanz maiv gunv ndongc haaix mbai, maiv gunv ndongc haaix kouv, nyiex ga'naaiv buix ndongc haaix camv, haaix zanc yaac mbenc jienv nyiex yie, mbenc jienv nyiex fu'jueiv. Laengz zingh maa nyei hnoi. Laengz zingh yietc zungv maa. Tov Ziouv Tin-Hungh bun mbuo benx fu'jueiv nyei mienh, da'yietv zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh, da'nyeic zieqv duqv maa nyei en-zingh. Tov bun mbuo lomh nzoih souv jiez sin. Tov bun mbuo lomh nzoih souv jiez sin. Dongh maaih maa wuov deix, mbuo haih daux gaux weic mbuo nyei maa. Dongh maaih maa mv maaih fu'jueiv yiem naaiv wuov deix, mv dungx ndortv hnyouv. Mv gunv mbuo nyei mv maaih, mbuo benx maa, mv baac mbuo nyei fu'jueiv mv daaih caux mbuo juangc jienv buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Hnyangx-hnyangx taux hoqc maa nyei hnoi, ganh dauh maa maaih fu'jueiv mingh qam jienv bun biangh fai mingh daux gaux weic mbuo benx yietc dauh ndoqc ndoqc nyei maa daaih zoux leiz-baaix, fai mbuo benx yietc dauh gux, mv maaih hmuangv doic mbuo ganh yietc dauh hnangv, mv baac mv zeiz mbuo ganh. Tin-Hungh zieqv duqv dauh dauh maa siev nyei maengc. Dauh dauh maa tauv nyei qiex weic fu'jueiv. Dauh dauh maa njiec nyei buonv dorh mbuo fu'jueiv hlo. Tin-Hungh nyei m'zing buatc, Tin-Hungh nyei m'zing zieqv duqv mbuo. Dongh maaih fu'jueiv yiem jienv nyei wuov deix, mbuo jangx taux mbuo nyei maa. Mbuo juangc jienv cuotv qiex nyei ziangh hoc, mbuo haih daux gaux weic mbuo nyei maa. Liuz dongh mv maaih maa wuov deix, mbuo yaac ndau wuov nyei jangx taux mbuo nyei maa jiex daaih wuov. Lomh nzoih juangc jienv cuotv qiex daux gaux weic maa. Mbuo gapv hnyouv daux gaux. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo duqv maaih maengc ziangh yiem ih hnoi weic Ziouv Tin-Hungh. Meih zeix maaih die, meih yaac zeix maaih maa. Meih bun maa za'gengh maaih noic haic. Meih bun maa dauh dauh maa benx domh daamv nyei maa. Meih bun maa Dauh dauh maa benx siev jeiv haic nyei maa. Meih bun lungh ndiev nyei maa benx mba'dauh henv nyei maa. Mv gunv oix zuqc buix mbuoqc, mv gunv oix zuqc nyiex ga'naaiv buix, maa yaac nyiex fu'jueiv, dorh fu'jueiv hlo. Yiem naaiv nyei mienh maaih deix benx maa. Yiem naaiv nyei mienh maaih deix maaih maa. Yiem naaiv nyei mienh maaih deix mv maaih maa. Maaih deix maaih maa mv baac mv maaih fu'jueiv yiem aqv. Mv gunv hnangv haaix nor, Ziouv aac, tov Zaangc Diex Tin-Hungh bun taux dauh dauh benx maa nyei mienh duqv zipv hnyouv qaqv yiem Ziouv daaih. Ninh mbuo nyei fuqv buonc yiem Ziouv ceix njiec. Ninh mbuo haih samx mangc nzuonx taux maaih ziex nyungc dongh wuov ninh mbuo nyei ziangh maengc kouv weic benx maa yaac maaih. Ziangh maengc njien-youh weic benx maa yaac maaih. Mv gunv yie mbuo hnangv haaix nor daaih taux norm bouc, Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh benx yie mbuo nyei tin-dorngh Diex, dongh hnamv yie mbuo, korv-lienh yie mbuo. Meih yaac mv maiv dingh liouh nyei ceix en ceix fuqv njiec bun yie mbuo. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh oc. Tov Ziouv Zaangc Diex tengx dauh dauh maa dongh qiemx zuqc sortv wuom-mueic wuov deix. Ninh mbuo nyei liouc nyei wuom-mueic yie mbuo mv haih mingh tengx ninh mbuo sortv mv duqv, yie mbuo zieqv mv duqv, mv baac Ziouv buatc. Tov Tin-Hungh tengx dauh dauh maa sortv ninh mbuo nyei wuom-mueic, liouc yiem beih fai liouc yiem hnyouv. Yaac bun yie mbuo benx fu'jueiv nyei mienh maaih buonc zieqv duqv, maaih buonc zipv taaih yie mbuo nyei maa. Mv gunv yie mbuo nyei maa longx ciouv guai hngongx, ninh nyei sin zaangc hnangv haaix, ninh yaac benx dongh longx jiex wuov dauh maa Tin-Hungh bun yie mbuo daaih. Yie mbuo laengz zingh Ziouv oc. Tov juix yietc zungv benx maa nyei mienh, ninh mbuo nyei orqv sin, ninh mbuo nyei hnyouv, ninh mbuo nyei lingh wuonh, bun Ziouv Tin-Hungh beu goux beu torngv. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.